Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar macára asé kam goré gurufór bái, añí bekkúnore salamot duwa. Añárar ulama ókkol, dai báin ókkol bekkúnore ekkán aros. Añárar Arkanor hóbor ar bicí hóraf hóbor ókkol dahá zar. Bekkúne Arkanor maa boinaindolla dua goríba. Foila Busidong, Busidong hótom gorí félai, bekkún seder beder giya, Mondur mazé bicí hurus solsoler. Yíantu bout din mula ar eçe maramari solodde, Rohingya beca beci mori zargói. Ar beca beci Rohingya fara, fara eri diyaré sáhar nahar giyói goi, uaccá tireccá, manúic duk faiyé, gáil óiye, át guli goijjé, endilla manúic ókkol bout dhila doijjar hañsá, doijjar mazé murar bútore, forar bútore, endilla, endilla bicí duk far. Endilla hóbor ókkol bicí aiyér, bekkúne dua goríba. Duar aros goijjé Arkanor gorónor bútottún. Mani bekkúnore dase aros eriya. Te añára dawotor goi ek lombor, dui lombor gurufór mazé yó báin ókkol lainot táile kessú endilla báindore dase elan goríba. Bekkúnore dua goríbolla. Añí Thailandottún Amanullah bái hoiddí, añí Arkanor Mundur doine Gudusórar doin farar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekkún ekkán gorí añára Rohingya zati ókkololla gorónor bútore asé, ítaralla dua goríba. Ar zedún mujahid báin ókkol asé, ítaralla yó dua. Ar zedún Rohingyar fuain ókkol de asé militarir mazé goillé, ehón militari ókkol bekkún dai giyé buli hoór, Mondu eri di, Busidong eri di, e Rohingyar fuaindóre militarir mazé gólai di, tarare átiyar diyé, tura mura rasta tinnin diyé, ehón de tarare feli dai giyé, ói tara ór ói giyé hoóra. Te añára Rohingya fuain, Rohingya fuain Arkanor mazé óiye de fuain ór ói zaibói goi. Arkanor zaga ín añára Rohingya fuaindólla de cukkári duñri fare de endilla zaga. Ór ói giyé de endilla hóbor hotá fair. Mani átiyar doijjé, ítara ikká zaibo né, uikká zaibo né, honókka duwai kulot no fare hoóra. E duwai kulot fa no foribó, incállah. Átiyar doijjó, muúntu dekká ducmon ailé de ducmonoré mari hótom gorí felon. Añára átiyar doijjé de zinda táibolla no, añára átiyar doijjé de Allar rastar mazé cóhid óibolla. Átiyar dóronor moksód óilde ki Allalla kurbani dibolla. Allar waste eklas, iman, iman eklasor sáte. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zedún nojuwan báiyain ókkol Arkanor bútore militarir mazé goilló, ze honó zagat mazé átiyar doijjó, añárar ducmon ziín asé, añárar ducmon óilde ek lombor Arkanor Mog, dui lombor Bormar militari ókkol. Bormar militari añárare modot gorér báfon gorí gorí, ín falain sail buaiyaré de asé, añára Rohingyare bekkún de, e sail buaiyaré kédeyaré Mondur mazé ainné diya. Yá Monduttún añárattún zaga zetóto koti ói zargói. Te añára hoikká zaiyum, hoikká zaiyum. Lasor mazé moron, larái gorí, jihad gorí, moron bade honó goti nái. Zendilla Israile Palestin loi mamela óiye. Te añára Rohingyare yó torika íba Bormar gorment loi Arkanor Mog ókkole, terrorist Mog ókkole ín ham ín gorédde. Báiyain ókkol, Rohingya ókkol, húciyar ói zogói. Aijjó kintu añára mootore dhoóñror. Endilla nojuwan, nojuwan fuain ókkol Arkanor bútore asé. Aijja eto bosór ói zargói de. ARSA gom ók, hóraf ók. Añárar torfóttun zedún maincé zeddúr buzí faijjé, eddúr buzíyaré. Ar nojuwan báiyaindóre de asé Arkanor bútore ziín, zetará tonzim uiththé, ARSAr moti miliyaré ham goró, ham goró. Taráre hóraf no hoiyó, taráre hóraf hoilé aró manúic hóraf ói zagói. Manúic uggúa hóraf óiye, cótani gorér, gaza hár, cáraf hár, zena gorér, rep gorér, manúic íbaré tuáñra nosiyot goríba, nosiyot gorí noóile íbaré hóraf no hoibá. Kiyólla duniyar mazé insaf nái de tolla. Íbaré zodi tuáñra ador muhábbot gorí mili zuli aró cúndor gorí nosiyot goittám buli, manúic íba hóraf ottú gom ói zaitogói. Añára galali gorír, hóraf hoir, zena gor, sur, dhahañt, endilla endilla guzori guzori zehón táki, manúic íba aññí eddúr né, ya tuáñra heddúr, añára heddúr inkar goródde né, aññí aró goijjúm. Eén gorí aró manúic íba hóraf ói zagói. Honódin gom óibolla kucíc no goré. Kiyólla añára gom óibolla kucíc gorá foribó. Toi manúic íba gom óibo de, añára nizottú gom ówa foribó. Añára nize gom noóile ar zonoré keéngorí gom banaiyum? Añára nize adot hóraf, ar zonoré keéngorí adot sóiyi óibolla rasta dahái di faijjum? Etolla báiyain ókkol húciyar ói zagói, Arkanor mazé mouka ibá Allaye añárálla kúli diyé de, zodi larái ibár mazé jihad gorí cóhid óiye dé tákile, incállah añáráre Allaye jonnotor dorozar, añcthuán jonnotor doroza añárálla kúli di félaiye. Nojuwan ókkol ki morotfuain marifuain, fiça hái no moriba, mana motto no moriba. Taráre mukabela gorí, larái gorí, jihad gorí moro. Ó nojuwan ókkol, Arkanor mazé nojuwan ókkol becá becí dekír, rastar mazé motorsaikel sala, gari sala, nojuwan dhuwá tuwá de asé, ettú tura kelattú uddúl, endilla endilla dhuwá, endilla nojuwan ókkol, eto bosór añára tuáñráre nosiyot goillám de, ARSA r fúañti golo goi, ARSA r fúañti ham goró, ARSA re saport goró. Honó uggwá tonzim óile motto hítara ethék gorí gorí duniyar mazé ekkuare hótom gorí félo. Eé? Tuáñra zodi ítarare saport no goillé, ítarare modot no goillé, ítarare zin zin lagin modot no goillé, ítara larái keéngorí goríbo? Yá mamela keén óiye? Etodin foila cúruttu lóti goittá bóli aijja añára pawarful bointam. Yá añárar zin tonzim óiye, inor sibiti uitti, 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 sibiti, sibiti mikká meçit gólai félaiyo. Yá nizor matár uore aiccé giyá mamela hondilla goríba de, hondilla báfiba de. Añára Rohingya nizoré nize galali goríbo, nizor koumoré nize galali, nizor koumoré nize ethék goríbo, nizor koumoré háraf hoibó. Eé? Ziín gorá foré híin no gorí, nizor koumor fisali dóre. Eé? Yá nizor koumor fisali dóijje de yá ki óiye? Ó Rohingya báiyain ókkol, jihad hoó de ibá bicí nizor Rohingya musolmanolla bóli, ze honó musolmanolla bóli, jihad hoó de yián foroz. 18,000 mokulube añáráre zodi zulum no goré de tákile, añára honíkkoré zulum no goijjúm. 18,000 mokulor bútore Arkanor mazé ziín Mog Borma asé, hítara añára Rohingyar uore izzotor uore háni goijjé, izzotor lut goijjé, boóut dhíla zulum ókkol goijjé. Hétolla añárattún Arkanor mazé Rohingyattún larái gorón, jihad gorón, Allar waste kurbani don, ibá añárattú wajib óigiyoi, foroz óigiyoi. Hétolla báiyain ókkol, dhoóñraibálla honó goti nái, dhoóñraileyó moijjúm, no dhoóñraileyó moijjúm, dáileyó moijjúm, mukabela goilleyó moijjúm, górot boói táileyó moijjúm, góttu neili ar murár bútore góri zaileyó mori zaiyum, hámaká mora foribó. Hétolla bóli, hazor mora moro. Allaye fosón goré de mora íba moro. Jihad gorí cóhid ó. Nize yó maribólla kucíc goró, tará yó maribó. Tará yó maille añárattú yó mara foribó. Te etodin añára tuáñrare ARSA r fúañti gólibálla kiyólla hoiyí de, tuáñra tarár fúañti zaiyóre miliyóre ham goró, thinnin do tarár hotá mozin soló, zimmadaror hotá mozin soló, zimmadaror hotá mozin solile Allar nobir hotá fúinne fán, Allar nobir hotá fúnile Allar hókumore mainne fán. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Te añárar mocuwara asé, kam goró, ulama ókkolor gurúfor mazé, dai ókkolor gurúfor mazé hotá iín hoó zar. Báiyain ókkol bekkúne koumoré hondilla mocuwara diba de, koumoré hondilla rasta dahái diba de, koumoré hondilla nosiyot goríba de, ehón goríbar mouka aigiyói goi, ar nizam mari boi táibolla thaim nái. Te añára boidecór mazé, añára to zaito sailé no farir, boidecót zaitara zai fare, zai fare de hodún táibo, zai no fare de hodún táibo. Iínor babote ene nizam mari boi táile no óibo, Arkan hótom ói zargói. Arkanoré de asé añárattún hámaká zan diyaré larái gorí, jihad gorí Arkanoré cánti bana foribó, bana foribó. Noóile añárar honó tháin nái. Bondúr hóbor fúnedde, boóut dhíla hóbor fúnira. Te hóbor hodún fúnedde Arkanor Mog ókkole Mondhúre kobza gorí no fare, iín eri diya hóbor, sóiyi hóbor no. Iín maincóre dóñk diyaré, maincóre farattú neeli zagói fán dóñk diye en hoór. Ére kessú de doijjar mazé hálamma háñsorodde, zappuradde manúic de asé, hóbor yían de asé, furan hóbor hoór, agor furan hóborre noiya gorí tulí diyaré de asé, Rohingya ókkolore de asé dhoóñra fán gorí. Endilla gorí ar Mongnifarar mazé hon Mongnifara hoilé de malla Mog goillé hoiyaré de dóñk diyaré manúic ókkol farattú neeli zaibólla. 10-12 wán farar manúic ókkol neeliyaré de asé doijjar sora hom zagar mazé zoma ói giyé hoóra. Te ehón de asé í Mog goillé de noó, bekkún zedún manúic maijjé hoóra hodún mori giyé de manúic a bidiyó. Hín de asé Moge maijjé de noó bóle, hín de asé ziín neja zong asé, Bormar militerir gobormentor neja zong, fulic ókkole de asé Arkan Armi, Mogor Arkan Armir edres findiyaré de asé, hín de asé neja zonge goijjé en hoór. Eriya hínor mazé ehón de asé Mog góli no fare, Mog eriya de añárar ARSA r báiyain ó asé. Ín bekkún kessú kessú roón hotá iín ó maincé dhoóñraiyaré fara eri di dái goi duwa. Te ín de asé ziín mari félaiye ín de neja zonge maijjé hoódde Mogor Arkan Armir edres findiyaré. Hétolla añára Rohingya ókkolottún buzá foredde Mog ók, ar neja zong ók, ziín Rohingya ARSA r báiyain asé ítara, tarár yó dode, endilla gorí zeén Neza Zong, Bormar gobormentor fulic ók, militeri ók, ítara Arkan Armir edres midiyar zodi añárar maincóre endilla maredde óite gile, ére Neza Zong óile yó híin añárar ducmon. Te aijjó Bormaye de asé militeri loi Mog loiyaré hondilla plan gorér hoito no farir. Endilla Neza Zong hodima, Neza Zong fulic ókkol eriya. Fulic asé, militeri asé. Ítara zodi Arkan Armir edres midiyar zodi añárar Rohingyare endilla raitta maredde óite gile, ín bekkún Mog. Ére Neza Zong asé, Mog ókkol Bormar gobormentottú di raikké de, Bormar gobormentor hamot mazé aijjó Mog ókkol asé. Ótoba zendilla añára Rohingyare Rohingyar ikká mate, Mog ókkole hámaká Mogor ikká matibo. Hétolla añárattún Neza Zong ók, ze honó Bormar goborment militeri ók, mouka faile tarare añárattún mari hótom gorí fela foribó. Buijjó né? Añárattún endilla nokoli edres findi findi, añárattún endilla Neza Zong, Neza Zong mari uggúa gorí fela foribó. Ar honíkkoré tíyai di no faribá. Ehónor mamela ibá ede, añárar Rohingya hotár mazé hoilé, yar agottú hodún, Afrika nengamma, Afrikar decór mazé. Afrikar dec mani hala koum hodún asé de dec, héndilla decór mazé ekkán yar agottú beci héndilla tarár decór mazé héndilla mamela óil. Buijjó né? Hé dec ín amma hondilla mamela óiye buli hoilé, zehón, ehón añárar Arkanor mazé zendilla ór héndilla. Honó ekkán farar mazé ailé, er manúic, pablik óiti, gura fuain óiti, fara óiti, mari bekkún furai di félai, hótom gorí félai goré, héndilla. Zeén Moge añárar Rohingyare gorér, Rohingyattún héndilla tarár Mogore gorá foribó. Ibá eri di no faribá, ibá gura fuaindor kéluna no. Mog ókkol zeçé façé mari di félon. Odinna eçé maincé bout dhilla hotá hoódde fúna zar. Hédin eggúa Mog uggúa dóriyaré bidiyo sábiyaré lati marer, tarti marer de héndilla bidiyo híyanor zoriya mamela iín óiya erén hoór. Iín añárar Moge, Moge de añárar gorédde deri ór, híye bidiyo híbar zoriya gorédde no. Añárar Moge Rohingya ókkolore mari mari zogorá di félaidde hodún 80 bosór agottú lóti gorédde. Buijjó niya? Te añárattún héndilla Mogore bidiyo mari lati maron, fati maron no ni. Bidiyo no mariyaré, hé duroma dhang dhang mariyaré, bidiyo maille ói rakí diba. Social media mazé no tuliba. Buijjó né? Ei social media mazé tuille to híyano gorom óile óit fare. Zendilla añárattú ocánti óile tará yó héndilla báfibo. Te zibá maijjé, lati maijjé, fasi ói zade, mani ibá Mog no fala ibá Ye Pwe hoiyé to, Ye Pwe Borma hotá ma hoiyé de, Ye Pwe mani Neza Zong ókkol eriya. Neza Zong óile fulic ín o Mogor fuain ókkol. Héndilla Bormar gobormentottún óde Mog ókkolore era tarár hamor mazé raikké. Héndilla ín mamela beci bútoror mamela, beci bafeda hotá. Te héndilla militeri ókkol zodi sóiyi gorí Mog loi lorái gorédde óile Mog ókkol ín tái farer keéngorí tarár hamor mazé militerir fúañti aijjó ken, militeri ókkol, Mogor fuain ókkol militeri gobormentot aijjó ken, Neza Zong fulic ókkol de asé gobormentor hamot mazé. Híinoré bekkún dóriyaré bekkún azai fela foribó no ni? Ziín añárar gorónor bútore bahádur fuain ókkol asé, nojuwan ókkol, Neza Zong, Neza Zong iín hálotor uore sai taráre tíya gorái no fare, mari fela foribó. Ehónor thaim mazé honíkkoré biccác gorí no faribá. Mog Borma, Mog Borma duwá zati ínoré, Musolmanottún, Rohingya koumottún biccác gorí no faribá ítararé. Hótom gorí felon. Yá mana mottó mori zargói de añárar Rohingya ókkol kiyólla, nojuwan ókkol. Ín ekkale de asé añára hoilam. Tar baade ARSA r fúañti sáaddo, ARSA r fúañti miliyaré ham goró, honó Mogor fúañti nogóliba, honó Bormar militeri gobormentor fúañti nogóliba. ARSA r fúañti gólile tuáñralla faida óibo. Te endilla beci zodi manúic gólita buli, aijja fottí fara fara de asé, nizor farare nize sámali faitta. Yá nizor farare tók de sámaliba, yá nizor jan fúddon zargói. Iín nengaí hodin larái jihad gorón, folosí gorí, tar baade, jihador mamela iín gorón, beci demak estemal gorá foré, beci ham, sóiyi torikale ham gorá foribó. Yá añárar Rohingya ókkole beca beci lof faiyé de WhatsApp gurufór mazé, GM kúalaibolla, ekkán gorí honó uggúa maincé golti goillé dhang gorí gurufóttu neelai dibolla, GM ottu neelai dibolla, gurufóttu neelai dibolla, guruf hárahári, zon zon galagali gorí, laf guruf, zenar guruf kúliyaré de asé, duniyar Allaye de asé, Kuran hádis man mana goijjé de hín, No fúniyaré dase Allar loiyaré aró zid gorówa. Ene zenar guruf, maiyafuaindór futhú ókkol, lenda funa hoto dhila hóraf sis ókkol. Héndilla guruf bañdí bañdí hondilla nojuwan ókkol, híin ammá fori táikki. Fore Arkan ammá nizor dec ókkol hárai felédde, nizor dec loi féladde, maa boinaindóre zulúm gorédde, e añárar nojuwan ókkol, Rohingyar fuain ókkol híin no báfer. Hétolla aijja añára Rohingya zatiye endilla duk fadde. Aijja engorí añáráre 2012 lóti maijjé de, híya lóti añáráttun zana foittó de ki, Bormar zalem gorment adde Mog ín añárar duccón, añára honódin tarár fúañti sáñt no diyum, honódin taráre añárar dháke aitó no diyum. Lottaiyó mukalaiyóre hótom, dóri bañdí félaiba. Hótom, ekkuare hótom, mari félon baade honó goti nái. Tará zeén añáráre marer, añáráttu taráre héndilla mara foribó. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára musolman hoóir. E rahám gorá foré de uggúa thaim asé. Ehón rahám goré de thaim íba noó. Ehónor thaimot tuñí taré rahám goillé tuáñre íte mari felaibó. Te Allaye Kuran hádisor mazé hoiyé de, ulama ókkole boyan goré de, 18,000 mokulube nizoré zulum no goillé, nize yó taráre zulum no goijjóm. Te hítara yó añáráre zulum gorér no ni, marer no ni, janoror hótara gorér. Te hétolla tará añáráre no maittí, añáráttu taráre mari fela foribó. Hítara añárar gaa mazé hóti no goitté taráre añáráttu agottú mara foribó. Kiyólla tará añáráre foila cúrur mazé maijjé de hétolla. Ehón añára taráre maribólla báfi no faribá. Mari félo, hótom gorí félo. Taráre honó zaga ozaga mazé dekíle taráre muúmikká aitó no dibá. Hótom gorí félaiba de. No dhoraibá, dhoraiyaré behar. Aijja moillé moijjé, hailla moillé moijjé, hámaká mara foribó. Allaye hámaká honó larái no gorí, jihad no gorí, ar yó de Allaye duniyattú loi zaibói goi. Te larái gorí, jihad gorí, nizor wotonolla, nizor koumolla, nizor zatiyolla, nizor maa boinaindór bodola loibolla zodi gorót de tákile, yiánor mazé kamiyabi zai faribá, cánti adde kamiyabi duniyan faiba. Duniyar cánti faiba, akérator cánti faiba. Tar baade akérator cánti óiye de, Allaye jonnotor doroza añctho doroza asé, ziyán mone hoó yíanottú góli faribá. Ar zedún nizor egana guccí ókkol asé, hát guccí ókkolóre nizor uggúa lota ací ar hát guccí hodúa, hát guccí zodi héndilla jahannamot zargoi de maincór uddán, e mujahid bái báiye, cóhid óiye de bái báiye, Allar loi sual goríyaré manúic inoré jahannamottú nelai, jonnotottú nelai, jonnotot loi zai faribó de. Héndilla pawar mujahid báindoré cóhid óiye, cóhid óiye de ítararé dibó de. Duniya yián kaferolla yián jonnot, musolmanolla yián jahannam. Hétolla añára musolmanottún héndilla duk faa foredde. Ar manúic ókkol, añárar manúic ettefak nái. Añárar manúic ettefak óibolla kucíc no goré. Ítar hoó de ítara yó hoó, hoór táikke fúniyaré dase fúniya ókkole no mane. Añárar manúic hondilla goillé ettefak óit faribó de. Ehón ettefak noóile ar hoóñtte ettefak óibo de. Ere honó RSO, honó ARSA, honó forok gorí ar hotá no hoiyúm. RSO, ARSA, Islami Mas, zedún tonzim asé bekkún Rohingya. Sóiyi Rohingya óile Rohingyalla ham goró. Sóiyi zodi Rohingya óile Rohingyare basaibálla ham goródde óile Arkanor mazé zaiyóre ziín añárar ducmon asé, Mog adde Borma, bekkúnore hótom goró. Buijjó né? Hámaká mora foribó, no mori tái no faijjum. Hámaká añárattú jihad gorí, larái gorí, larái gorí cóhid ó. Yú yú moronottú aró cóhid óiyaré moronnán aró nizolla bicí faida óibo. Ehón zaiyóre larái gorí no farir, jihad gorí no farir, nizor koumor hóbor ókkol fúniyaré Allattú fañs ottó nomás fori dua óile gorí farir. Link ekkán tulí tulí táko bái. Guruf íba uddá báñgiyaré dase, guruf íba ma táko na. Beniyomor guruf bañdíleyó, bicí bañdíleyó gom no ó. Guruf bicí óile manúic sáhar nahár ói zagói. Zendilla añára Arkanor mazé manúic sáhar nahár ói zargói. Arkanor mazé uggúa thús gorí guli maille mottor Mog aiccé en hoiyaré de doñraiyaré fara tara eri di ze ziyán loi fare yían loi dá cúru dóre. Añára Rohingya zati dái daiyaré de asé, añárar deccán borbad de féle diya. Óile 2016-17 mazé hodún dóñk diyaré de asé, Mog Borma dinúa miliyaré Rohingya gín dá faiyé. Ekkán farar mazé urus solóiye, dháki dhúki asé de fara ín bekkún, tará ba asé decóttu neeli, farattú neeli bekkún Bangladec dáiye goi. Buijjó né? Ín honó maáni sára dáya. Ín híjorot óiye de no, íba híjorot no hoibó. Ziín sóiyi zulúm há, ziín sóiyi dukkót foijjé héndilla manúic híjorot óile híbaré híjorot hoó de. Ekkán farar mazé oin dóijje, fara oin dórer, héçe bóuk marer, tar fore lonca marer hoói hoiyóre, ar dháki dhúki fara asé de bekkún dáiyare de asé Bangladecór doijjar bordarot zai, doijjar hañsat zai, guzor aiccé, añáráre aiyóre baráilo, añáráre modot goró, añáráre baráilo, héen hoói hoói guzoijjé. Ín 2016-17 mazé. Yá yár moto maincóre dóñk diyaré, manúic ín attú romra asé, ítarare dóñk diyaré, kessú kessú nobuzé de, nabuz maincóre dóñk diyaré uldá fuldá gorí féler. Kiyólla dódde? Dáile yó moribá. Tuáñra hoóse aijja 2012 lóti mamela ódde héçe bútore. Manúic ókkol dádde eçé but dhufi mori zargói, faní háñsori nozani mori zargói, tar baade faníye dhali loi féler, fanír pawar bicí de tolla faníye bácai loi zargói. Eé, hoto dhilla maincé, ére zadde ére dóriyaré zasé, kessú maincé hóraf maincé lofailé ítararé but fúddon dóriyaré tará loi zai mikká bañdíyeré, bañdír bade, 30,000, 40,000, 1 lak thiañ, 2 lak thiañ Bangla thiañ loi loiyaré zasé héndilla thiañ di diyaré súrai lowa foré. Ín har golti ín? Añárar Arkán decóre eriyaré luúma thuthúle nozaibá. Zendilla Israel loi Hamas loiyaré Falestinor mazé lorai soler, hítarar dec eriyaré honikka nozar. Bana ek farattú ar ek farat zagói de. Hér lorai giyé thánda óile mottor, ódde zar zar góror mazé tete aái zagói. Aijja Israelor mazé Falestin loiyaré Hamas loi lorai soledde eçé, ehón bana Falestinor manúic, Hamasor manúic bóle 40,000 uore manúic mori giyói. Aijja añára 2012 lóti Arkánor mazé añára Rohingya zati 40,000 moijjé né? Añára 40 lak Rohingya así hoór, 50 lak Rohingya así buli hoór. Añára 40,000 moijjé né añára? Eé? Te era 40,000 manúic mori giyói Israel loiyaré Hamas loi lorai goijjé de eçé. Te Arkánor mazé añára híddur no mori. Ar Israel loiyaré Hamas loi lorai goijjé de eçé, moijjé de ín bade gáil óiye de ín holak hodún manúic. Théng siri zargói, át siri zargói, eé, suk kana ói zargói, hoto dhilla manúicor jisimor mazé Allaye diyé de niyamot ókkol áñzi zargói. Héndilla manúic ó bicí. Ehón añára Rohingyattún hodún moijjé, hodún gáil óiye, hodún zinda asé, hodún théng siri giyé, hodún át siri giyé, ín zano né? Eé, mootoré héndilla dhoóñrailé ar duniyar mazé añárattú tákala forer. Ó Rohingya zati ókkol, ó añárar Cúnali Arkan 5 lombor gurúfor báiyain ókkol, nojuwan ókkol, eé, 2012 bade zibá tonzim uiththé, ARSA tonzim, añárar torfóttu hár uggúa báiyain de boidecór mazé asé, zeddúr mocora di faijjí, mocora di. ARSA loi miliyaré ham goró, ARSA loi mili ham goró, honó Bormar militerir héçe nogóliyó, Mog loiyaré sáat nodiyó. Zibá nizor kolma foijjé, kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjé, héndilla tonzimor mazé Kuran ar hádis mozin solibó de héndilla tonzim loi miliyaré ham goró. Tarár loi miliyaré ham gorí nofailleyó, taráre modot goró. 2016-17 mazé zibá híjorot no óibar agottún Bangladecór mazé manúic 12-13 lak manúic híjorot no óibar agottún, ziín ARSA tonzimor báiyain de zeddúr gorí faijjé, eddúr bekkúnoré mocora dil. Tuáñra ítarar fúañti cótor mazé 100% sáat no do. Sáat no donor zoriya mamela ín óiye de. Héttor mazé ekku dóñkot mazé Mondu Bosita mazé asé de Mog Bormai bekkún hótom gorí faittó. Kessú ham goittí nizor zano diya foré. Zan, mal, thaim bekkún diya foré, kurbani diya foré. Toi nizor zan basaibálla kurbani no diyaré dá cúru dóijje. Manúic dágoi de íbaré Allaye fosón no goré. Manúic dágoi de íbaye, íbaré Allar nobiye fosón no goré. Honódin Allar nobir fúañti sáhaba keram ókkol lorai goijjé de eçé honódin dáiye de nái. Muúmikká ki ezzon táile ezzon maijjé de, lorai goijjé de. Héttor mazé taráttu átiyar accíl né? Ódode, lamba doo, lamba kiris, laçí, sel, tir, héndilla gúñra loi, áñti loi, tattú ziyán asé híyan loiyaré jihad goijjé de. Ar añára endilla uggúa gulir abas fúni fore dá cúru dóri fara eri di dái goi, dec eri di dái goi. Bangladecór bordaror mazé Bormar héçe attú dorjar soror mazé era dorjar mazé faní mazé háñsur ór goi. Héçe háñsuitte háñsuitte Allah naraz ói gilé héçe dorjar mazé faní mazé dhufai mari félaibó héttor mazé. Ibá moot, ibá moot, ibá moribár thaim aiccé de añárattún. Añárattún mora foribó. Tará loi mukabela gorí moro. 2012 lóti ói aiccé de mamela. Añárattú aijjó salak futur no ói né. Aijjó ken dhon lagibó, dhoñra di ane, dilottú kolla futur neelai félo. Ziín kafer asé ítara muruda. Kafer hoó de íba muruda de, kiyólla muruda óiye de? Ítarattú Allar zikir fikir nái. Zikir nái de ítara kolla óiye de muruda, tarár jisim zinda de. Musolman hoó de íba Allar zikir asé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Toi añárar kollob zinda, añárar jisim ó zinda. Toi hétolla zinda hodún manúic loiyaré, zade muruda loiyaré dhoñrailé. Kafer hoó de muruda, Mog Borma hoó de muruda. Añára muruda loi ken dhoñrair? Mouka ibá, ibár mazé añáráre Allaye de asé rahám gorédde, jonnotor doroza, añcthuán doroza bekkún kúli di félaiye. Tuáñra larái gorí, jihad goríyaré cóhid óiyaré aiyó. Jonnotor doroza ziyánottú gólito mone híyanottú góli faribá. Allaye endilla mouka diyé, mouka yíanoré félai noddó. Dáibolla kucíc nogoríba. Eén góror mazé bekkúne de asé kafer loiyaré nizor ducmon loi mukabela goríbolla kucíc goró. 2012 lóti zedún manúic zulúm háiye, 2016-17 mazé híjorot eré 12-13 lak manúic Bangladec giyé goi. Manúic ín aijjó ezzon manúic Arkanor mazé aái faijjé né? Tuáñra zodi zor goi dóiti gile tuáñra ar mottó aití muckil ói zaibói goi. Hétolla báiyain ókkol, bái boináin ókkol, hímmot goró. Allar uzukke, Allalla bóli jan dibolla kucíc goró. Dhoñraiyaré nodáiba. Yá dóonor zoriya hodukkún manúic mori giyé goi. Dóor goi de, hétolla mori zor goi de. Í tuáñra zodi nodáita, mukabela goittá, zeddúr faro eddúr, tuáñra í mari faittá, héndilla, tuáñra zendilla maijjé héndilla. Ezzon óile mari faittá, duizon óile mari faittá. Hímmot goró. Telifónor kuna sisi aré boi no táikko. Telifónor mazé galali no goríba. Kuran hádisor mana. Ebbe ebbe galali gorí no fare. WhatsApp group loiyaré hoijja no goijjó. WhatsApp group loiyaré dá thanathanai no goijjó. GM loiyaré thanathanai no goijjó. GM or bahádur no deháiyo. GM or power no deháiba. 2012 lóti kela di GM or power, GM or bahádur, GM or power dahá de endilla GM ókkol group or mazé beca beci dahá zar. Hétolla bái, endilla mana gora zar, ar sar motto iín eri de félogoi. Iín zodi eri diyaré, ador muhabbotor sáte, Allar hókum rosulor torika, Kuran hádis mozin solibálla kucíc goriba. Insán hoó de ítarattú golti ó, golti óile maf gorí diya foribo. Cúro cúro goltir zoriya, eppúri eppúri hodún mamalalla, social media mazé, WhatsApp group mazé, GM ottú neelai dibo, group ottú neelai dibo, galali goribo, hásot zaiyaré baris maribo, group or sáte baris maribo, group hári loi félaiba, hári loile ar motto bañdí fare, bañdí bañder, hár óiye hárer, galali goróiye gorór, zenar group bañdibo, love group bañdibo, añára Ruáingattú ar honó ham nái de. Eé? Honó ham nái de tuáñrattú. Allaye hoiyé de eddilla, añára gorír eddilla. Eé? Báfa sinta goró, húciyar ói zogói.